Тхьэхэ Тхьэрэ уэрей, си гъуэгур зэпомыупщӏу укъызэжьащ. Хъыджэбзыфӏу Алыхьым уищӏ, адэ-анэфӏым уигъэсащ, губзыгъэ цӏыкӏум Алыхьым дунейм утригъэт. Сэ Тхьэзэпхэ сыщыщщ, си цӏэр Алинэщ, Старэ Шэрэдж къуажэм и япэ курыт еджапӏэм ещанэ А классым сыщӏэсщ, си егъэджакӏуэр Сэхъу Зитэщ. Къуэ цӏыкӏур анэ-адэфӏ игъэсащ, губзыгъэу укъохъу, гъащӏэшхуэ Алыхьым къуит, фӏыуэ еджэ, учителхэр фӏыуэ лъагъу, уэри укъалъагъунщ. Хъыджэбзыфӏщ, си гъуэгур зэпомыупщӏу укъэувыӏащи, упсэу! Упсэу, махуэфӏ Тхьэм къывит. Папэ, папэ, сэ нобэ усауэ зэзгъэщӏащ, пщӏэрэ? Иӏэ-тӏэ, къыджеӏэт, Гуащэ, уи усэр. Зытхар Кӏыщокъуэ Алим, уузыншэм, сэ жызоӏэ. Уузыншэм, сэ жызоӏэ. Сэ а псалъэм пщӏэ хузощӏ. Ар къысхуэзэм къызжамыӏэм, махуэ къэскӏэ си гум хощӏ. Щремыщӏэ узыншагъэ, цӏыхум фӏыкӏэ хуэупсар, куэдкъэ жиӏэу щӏемыгъуэжу, лажьэу, шхэжу цӏыху есар. Ди жыг хадэри узыншэу ирегъагъэ гъатхэ къэс, лъапэпцӏийуэ сабий цӏыкӏухэр пхъэщхьэмыщхьэм лъреӏэс. Фыузыншэм ди жыг жьауэ, псыӏэрышэр тхуэмыбыд, мафӏэ гуэри къэлыдыным жьэгум илъыр кърелыд. Шэшынакъым щӏакхъуэ щӏыгъуу узыншафэу ущрет, Ди жыг хадэм пӏалъэр къэсмэ, мыӏэрысэ къыдрет. Уафэгъуагъуэм уэшхыр къишэм, жызумейхэм псы зыщӏаф, хъарбыз хадэм уэр къытехуэм, иремыхъукӏэ зэи ӏисраф. Узыншэм дыгъэ къепсу нобэ махуэр зыгъэнэху, фыузыншэм сэ схуоусэр, си псэ тӏэкӏум зегъэпсэху. Узыншэм дыщымыщӏэм ди ӏэнатӏэр нэтхьэсынщ, узыншэм жиӏэ хъуахъуэр и мурадым лъэӏэсынщ. Упсэу, си хъыджэбз цӏыкӏу.